Wel, ni'n hoff iawn o'r Gymraeg yn yr ysgol. Mi nes i ddysgu'r Gymraeg fel ail iaith yn yr ysgol a wedyn fel oedolyn yn annibynnol. Pan o'n i'n astudio Ffrangeg ac Almaeneg hefyd, oedd gennau ddiddordeb mewn sut mae ieithoedd yn cael ei ddefnyddio mewn cymunedau amlieithog a hefyd yng nghyd-destun y Gymraeg, oedd gennau ddiddordeb yn y Gymraeg fel iaith, ond hefyd sosieithyddiaeth y Gymraeg. Dwi'n ymchwilio i ddwyieithrwydd a sosieithyddiaeth, felly y gyd berthynas neu'r cysylltiad rhwng iaith a chymdeithas. Mae hynny'n golygu lot o bethau gwahanol. Dwi wedi edrych enghraifft ar y defnydd o'r Gymraeg ymhlith pobl ifanc neu brofiadau siaradwyr gwahanol o'r Gymraeg yn gyffredinol. Ar yr ochr arall wedyn, dwi'n gwneud gwaith ymchwil i Seineg neu phonetics. Hynny ydy sut mae cefndiroedd cymdeithasol pobl yn effeithio ar sut dyn ni'n siarad. Felly mae hynny'n golygu edrych ar acenion pobl a gweld oes na batrymau rhwng sut mae rhywun yn siarad a'i cefndir nhw. So ni'n deud fod i'n mwynhau'r cyfle i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hynny'n bwysig i fi fel person a hefyd wrth gwrs mae'n cyd-fynd ar gwaith ymchwil dwi yn ei wneud. Dwi'n hoff iawn o ddod i nabod y myfyrwyr, drwy ddysgu modiwlau sydd o ddiddordeb i fi a gobeithio iddyn nhw hefyd. Dwi'n hapus iawn yn yr ysgol ac yn hoff iawn o'r amrywiaeth sydd gennym ni.